Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are. I'm back again. Your girl don show. Na me be that girl wey dey talk truth. I'm back again. Ah, oh my God. Nothing we no fit see for internet o. This internet, eh? Nothing we no fit do for internet, eh? Eh, eh. I just want to say something, eh? Hey, I beg, God help us, eh? Daddy Freeze. 52 demons. Eh? One pastor came and said that Daddy Freeze have 52 demons for saying how to pay your tithe, for telling them to help the poor, because very soon Nigeria is going to be the poorest country they have in this world. Eh? To help, how to help each other. Poor man go thief, catch am, catch am, kill am, make e die. Eh? I remember making a video how you guys killed a little boy just because of his thief food in the market. I remember making that video. That matter has closed like that. Nobody talk about it. Eh? A man, let me tell you, everybody have, you see, nobody is perfect. Eh? Everybody have his own issue. Eh? Everybody. Even me that I'm even talking, I'm not perfect. I have my own. Eh? A man wey gather liver, wey talk say, in fact, this poverty no go exist again for Nigeria. Wey dey help me and you gather that liver, put am, he gather am, put am well well. Eh? Una wan crucify am. Eh? Some people tell me that why am I saying things about Daddy Freeze? Ah ah. Abeg o, as I dey, I no dey support bad thing. If I see person wey dey talk truth, eh, my dear, me sef, because I be girl wey dey talk truth, I dey follow that person. I wan follow that person. Make I see as that thing go take finish. You see Daddy Freeze, eh, why I really like that man? Because that man stand for truth. Eh? Number one o, today I go preach small. Eh. I no dey good in preaching because one person don write me, tell me say why me I no become pastor. I tell the person I no fit become pastor because me, I like enjoyment. Eh. Person wey dey really serve God no dey get money. Person wey dey really serve God no dey get, because Jesus Christ no get money. Eh. And they still crucified am. Yes. Because I remember those days wey we dey grow up. I remember one man, that man dey serve God. If you see that man, him shoe. In fact, him shoe dey beg for freedom. Even we sef, we dey laugh, say, ah, see this man sef, as he serve God reach, him shoe still dey beg for freedom. Make him go change am. Although, na him I come really dey know say that man know wetin he dey do. Because a real man of God, eh, make I tell you truth, eh, this tithe issue matter, eh, he go even come and tell you say this man dey right for that tithe issue matter. As me wey be say, I still dey praise those people wey still talk say this man dey truth. As me myself personally, I dey greet them. Eh? Hey, mama, me nothing wey person no go see for internet. 52 demons. Eh? 52 demons. Na him person get for body. This pastor sef wey come out dey talk that thing sef, I no even know as I go take explain your own sef. In fact, one demon go worry you. Make you know as 52 demons go be. Eh? Daddy Freeze be like person wey demons dey hold. Let me tell you something. You people are calling demons. You people don't know the meaning of demons. I will tell you once about demons. If you are in the church, pastor is praying, casting demons out. My dear, if you no get demon, if you dey for that church, dey talk say, "I'm covered with blood of Jesus. Blood of Jesus, cover me. Blood of Jesus, cover me." Because I tell you, demons, if you cast demons comot for person body, e dey enter another person body. So you need to dey cover yourself with the blood of Jesus. So make that demons no come visit you. Make I dey tell you, that one na number one. Jesus Christ and disciple. Jesus Christ dey come down from boat now. They dey canoe, abi? Canoe. E dey come down from canoe. Man wey dey possessed by demon run, carry stone, run, dey come where Jesus Christ, make e hit Jesus Christ with that stone. He see Jesus Christ, he bow down. He praise am. He let am know say what is in him is greater than what is in the world. My dear, anoint, if anointing dey flow, no be person go dey tell say this one really anointing dey really dey flow. Jesus Christ, the demons come dey talk to Jesus Christ. They let am know say, abeg, make e no cast am comot for outside, make e cast am enter for any other. Jesus Christ cast that demons, put am for pig, for pig, mayali, abi how they even dey talk am sef, elede, abi no be as Yoruba dey talk am, pig. He cast am put for there. Pig come begin dey run. The man beg Jesus Christ say make him follow am anywhere where him dey go. Jesus Christ tell am say, "Go home and tell people what happened to you." But una dey see am o. Jesus Christ dey give, make una dey see am o. So na him one pastor come tell me say person get 52 demons. Hey, mama, not wey person fit see for internet o. God help us, eh? You know wetin be 52 demons? If una dey call that name, una, oh my God. Oh, Jesus. Agụ na-eje mba, onye keworo oke osimiri, onye oke bụ adem, onye na-ekwu okwu, okwu ebe na-ederuwo ji. I hear and I hear. What is in me is greater than what is in the world. Ah! Agụ! Jesus. Ah! May God forgive them because they don't know what they are doing. Abeg, eh? Make una carry that una Bible, read am. Pastor, if you tell your church member things, make dem believe am. Na only your church member go believe am. But people wey dey outside, na dem dey see the truth. We are now in 2017. Small time 2018, na you go enter. Eh? Make una know wetin una dey tell una pastor. Make una know wetin una dey tell una church member. Because as una church member dey see am as truth, no be as we wey dey outside dey see am as truth. Eh? I no buy for that demon. You see that demon wey you call that 52, I no buy am. In fact, I pray for you. May God forgive you because you don't know what you are doing. Okay? That is the prayer I pray for you. And I'll still pray for Daddy Freeze. May God bless you. Daddy Freeze, you don't have any demon in you. There's nothing like demon. Okay? So don't fear. What is in you is greater than what is in the world. Because you came to stand for the truth. And keep on standing for the truth, and the truth will set you free. That is it. God will bless those and bless we all that stand for the truth. Ah, God don dey open our eyes. Una no fit crucify Jesus Christ the second time. My friends, one love. I love you guys. In fact, I watch this thing. I no fit bear am. I say, make I just pull am comot. Bless you guys. One love. Thanks for those who love me and thanks for those who share my video. God will keep on blessing you. Bless you in the mighty name of Jesus. Amen.